la petite Madeleine que j'ai connue à Saint-Lazare. Je l'ai choisie pour son superbe corps bizarre. Elle avait le sein placide et un sacré businval. Elle avait tout un arsenal. Je craignais que ce fût une fille du calvaire. Auquel cas faut se méfier du chardon la gâche. Et pour pas garder la marque, lui fallut que j'aille à Pasteur. Moi pour Suffren, non Bercy. Elle me répond qu'elle s'en tamponne le froissard. Vu qu'elle avait plusieurs amants qui la courcellent. Le père Lachaise, Louis Blanc, Bolivar et Charles le Noir. Ce qui fait avec Georges V. Je suis censé avoir un beau Ménilmontant. Et comment obligado son beau Grenelle. J'y propose la bonne Zaris, elle se porte volontaire. Et précise-t-elle, j'ai sablon. C'est la gaieté, nous le Valois dans son duplex. Elle me dit si je vis avec Étienne Marcel. Que tu me défenses le sentier, que tu me prennes la chapelle. De toute façon, Marcel s'en bat. Elle se met sur le lit, présente la tour Maubourg. Mais je descends aussitôt à Poissonnière. Là, le nez me chatillon, ça sentait le Colincourt. Bref, j'étais pas à Bel Air. Prêts au combat, enfin nous nous démabillons. Mais pas si vite qu'elle me dit, vous Pernetti. Avant d'éteindre la lumière, laisse-moi ôter mon pantin. Espèce de pauvre gambetta. Pour montrer que je ne suis pas un invalide, je lui Saint-Philippe du roule une pelletier monstre. Et d'un vieux coup de rambuteau, je lui arrache un cri d'enfer. Ah, quel sulpice, mes amis. Par malheur, elle avait le concours, ça me piquait. Avouez que Saint-Cloud a du gommier, le Jules Geoffrin. Son petit Chaligny fait d'herbe était bien trop Billancourt. Elle demeurait une vraie glacière. Elle opère un changement l'arrêt au mur, l'embrochant en chevaleret entre la fourche. Et la muette à l'envers, aussitôt je lui bourre la reine. Jusqu'à temps qu'elle en pique plus. Vain Dieu que c'est Gurt, un Jourdain, mais c'est du roc. Que c'est plaisance, dit-elle en saisissant Montreuil. Elle me mange les boulets, elle me pompe le boussicot. Et bien sûr, quelques mois plus tard, elle me télégraphe un jour la bonne nouvelle. Elle avait oublié de prendre sa Bastille. Elle attendait ses ranelagues, elle a eu l'abus de Chaumont. Et c'est le petit Edgar qui naît. La balade du métropolitain. Merci Madeleine, merci Pierre Perret. Vous êtes exceptionnel. Merci beaucoup.